الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъер жакъасеб тема ккола чанго жиндие частал ругеб, цебесеб часталда нилъеца цинги гьелъул бицунараб цо част бутӀа, кин общество гӀуцӀилеб, русу кин гӀуцӀилеб, цинги район кин гӀуцӀилеб, шагьар кин гӀуцӀилеб, хӀукумат кин гӀуцӀилеб, кин аварагас гӀуцӀараб, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, нилъ нилъер букӀине кколеб барщараб обществоялде щвезе кканани. Нилъеца нужее цебехун бицунана, общество гӀуцӀизе кканани щиб къварагӀулеб, мина базе кканани мах къварагӀула, цемент къварагӀула, цинги цӀул къварагӀула, лъим къварагӀула. Общество базе кканани къварагӀулелдасан ккола иманги берцинал ахлакъалги тӀуцере. Гьеб иманги берцинал ахлакъалги щвезе чиясе рес гьечӀо диналда нахъасан гурого. Цин дин кквезе ккола. АсхӀабзаби мискинал рукӀана, бечедал рукӀичӀо, супермаркетал рукӀичӀо, базарал рукӀичӀо, зелёный базар абун, дадал базар абун, маххул базар абун, гьецецо асхӀабзабазухъ дов заманиялъ гӀарац букӀичӀо. Амма иман букӀана, берцинал тӀабигӀаталги рукӀана. Иманги аварагасдасан бусараб, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасан, берцинал тӀабигӀаталги аварагасдасан бусараб, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул тӀабигӀатал Къуръаналъул рукӀиналъ. Гьединанго общество гӀуцӀизе кканани къварагӀулеб мадда, магӀнавие веществоялдасан ккола гӀелмуги лъайги. ГӀелмуги гьезулъ букӀана, кинаб дозул гӀишкъу, хьул букӀараб гӀелмуялъе. Абу Гьурайрат ккола, радияллагьу гӀангьу, бищун гӀемер аварагасдасан хӀадис бицаразул цояв. Гъос абулеб бу, жиндие сундулго ургъел букӀулароанила цо рухӀ хвасарлъиялъе, нафакъаги тӀалаб гьабун, кидаго аварагасда аскӀов вукӀулаанила. Аварагасда аскӀов гӀемер рукӀиналъ, гӀемер нахъехунги кьуна дос хӀадисал нилъедехун гури. ГӀемерисеб хӀадисазда батула Абу Гьурайратидасан, Абу Гьурайратидасан, Абу Гьурайратидасан. Веги лъазе ккола, гӀелму бугеб маха букӀула технологияги, жакъа бусурбабазул лъай гьечӀо, гьечӀеб маха бусурбабазул самолеталги цогидазул, вертолеталги цогидазул, гамулги цогидазул, амма гама тӀуцебе гӀуцӀарал чи щал кколел? Бусурбаби. ГӀусман асхӀабасул заманиялъ, радияллагьу гӀангьуясул заманиялъ флот букӀани? БукӀана. ТӀарикъ бну Зияд Европаялде сунда арав, самолеталда рекӀуни, гамузда рекӀун гурищ вугев? Бицунелдасан ккола цо-цо хабаразулъ, дове жо щведал жинца гамул рухӀани, цо-цо риваятазулъ бугеб 700 гӀадинасеб гама, жинца гъоздаги абунила, цевехун тушман вуго, нахъехун ралъад буго, лъутичӀого рукӀизе гурищ бугеб? БукӀани флот, букӀана. Жакъа нилъехъ буги? ГьечӀо. Ще гьечӀеб? ЦӀалуларого рукӀун, какде рачӀуларогоги рукӀун машгиталде. ЧӀурого машгитал. Бегьилищ, вацал, гьединан? Гьеб маха нилъ рукӀулаха чӀухӀарал, керен бухулел ниж абун, амма яшав хварал. Бусурбабазул жакъа гьеб бугеб. Лъайги букӀине ккола, лъайги вегун щоларо. Цониги гӀалимчи гьечӀо, я дуниявияб, я динияб лъай цинги вегун щвараб. Къуватги букӀине ккола. Общество гӀуцӀизе кканани, мина базе ккани, подъёмник кранал къварагӀула жакъа, тракторал къварагӀула, булдузерал къварагӀула, общество гӀуцӀизе ккананиги къуват къварагӀула, истикълал жибго жиндаго чӀеги къварагӀулаще, цо стройка улема, гьаниса цо мадугьал малъарана, дуваса цо мадугьал малъарана, цогидал малъарана, стройка ули? Улар. Прорабги вуго, хӀалтӀухъабиги руго, хутӀаралщинал молчатги буго, гурищха? Гьеб мехалъ хӀалтӀи цебе. Экономикаги букӀизе ккола, экономика гьечӀониги жо лъугьулар. Масжид хӀалтӀизе кканиги экономика къварагӀула. Мисалалъе босани, минаралда тӀад нужер цеве дун щвараб мехалъ, гьардухъанасул тӀаждадал рукъаби гӀадин нуж гури цогидазулгиха. Цинги тарелкаби рукӀана жиб-жиб Мегафоналъул, МТС-алъул, доз кьулел дагьа-макъал гъурщаз, гурищха? Гьединги хӀажалъулищ, кӀиазарго хозяйство гьаб росулъ бугунани, жиб-жиб хозяйствоялъ нус-нус гъурущ кьунани, неца цӀехана, хӀисаб-суал лъалес дагьани вачӀула, кӀагӀанин кколеб, дунго ошибаться гьавичӀого вукӀиз, 200 000 гъурущ. 200 000 гъурщица гьаб машгид нах гӀадин хӀетӀулареб буцӀалъе. 100 гъурущ щиб букӀунеб? 100 гъурущ кьезе кӀолареб иман буго жакъа бусурбабазул, гьеб мехалъ рухьула Аллагьасул как къватӀибе ахӀулел минарабазда гъадралги, веце цогидалги, цинги цуял динияб рахъалъе гъоб хӀалтӀизабулел ругониги интернет, цогидал рукӀулел къварагӀел гьечӀебщинаб гъибаталдаги, хӀарамабщинаб жоялъухъги балагьун, как ахӀулел 25 нухалъ будунас 24 сагӀаталъ басан кьулеб букӀулеб махӀ царабщинаб жо. Кинаб логикаялъ къабул гьабулеб? Гьабулеби? Я. Кидавцин гьабулар. Гьелъ иман, иман бугеб мехалъ чияс рухӀ кьула. Иман гьечӀони чияс я рухӀ кьуларо, я рухӀ гурев чияс кьуларо. Гьеб гъоркьараб дарсида бицунараб. Нилъ гьанже рилълъун руго бицизе, лъица гъоб гьанже стройка гьабилеб, магӀнавияб стройка, общество лъица гӀуцӀилеб. Гурищха? Росу лъица гӀуцӀилеб, район лъица гӀуцӀилеб, цинги хӀукумат лъица гӀуцӀилеб, тӀоцебесеб иргаялда гьеб гӀуцӀула лъица, ман гӀиндагьу руъя, жиндилъ дальновидность, рикӀкӀада балагьи бугев чияс. Гьев чияс гуроха цо суналъе, кӀиго суналъе гуни бетӀер хӀалтӀуларев чияс росу жамагӀат гӀуцӀуларо, цевехъанасул бетӀер букӀизе ккола 100-200 суна цебе хӀалтӀулеб, жинца щулияб фундаментги лъун тунеб, живхун хадув хадур рачӀараз дальше бацӀцӀун цебехун бачулеб духъан гурищ вугеб? Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас гьединаб фундамент лъуни? Лъуна. Абу Бакар асхӀабас радияллагьу гӀангьуяс бачани? Бачана. ГӀумар асхӀабас радияллагьу гӀангьуяс тӀубазабуни? Гьабуна. Хадубехун нилъеца байбихьана шурутӀал камизаризе, камунагӀан, камунагӀан, камунагӀан бусурбабиги лъугьана, нахъе ккарал, нахъе ккарал, нахъе ккарал, жакъа нилъер заман вообще-го яшав хварал. Миллиард бусурбанчи вакъарав, миллиард бусурбанчи къечарав, миллиард бусурбанчи биязда вуссун вугев, миллиард бусурбанчи цогидаз жодое рекъел гьабулеллъун ругел, миллиард бусурбанчи цогидаз нафакъаги садакъаги кьун хьихьулел ругел. Гурищ ругел? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьединанго нилъеда лъазе ккола обществоялъул тӀадегӀанлъи, жиб гӀуцӀцӀулареблъи хӀакъикъаталда. Цинги къокъаб балагьиги букӀун, гьев чиясулъ букӀизе ккола гӀакълуги. ГӀакълу гьечӀев чиясулги цо абулаго цо биххулеб букӀула. Гьев чиясулъ букӀизе ккола гӀелмуги, лъайги букӀине ккола. Лъайги цохӀо динияб гӀоларо, дунявиябги къварагӀула, ще, инсан дуниялалъул рукъу кваналев, гьекъолев вугеб махалъ, дуниялги гъос нухда бачизе ккеларищ? ГӀумар асхӀабас радияллагьу гӀангьуяс больница балеб бугунани кин абулеб букӀараб? Больница балеб бугунани шагьаралъул ункъабго рахъалда свежий гьанал кесек лъулаанила, балагьулаанила кибехун гъоб хехго бакъвалеб буго абун, ще цо шагьаралъулги букӀула цо рахъ, ЛъикӀаб цурахъ, лъикӀаб гуреб цурахъ, гьугьен бугеб цурахъ, гьугьен гьечӀеб, гьелъ нилъер умумуз рус гьабиралеб маха рус гьабирана, гьеб кинабго халабун. ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, свежий гьанал кесек лъугьанила, хъураб хӀайваналъ гьанал кесек, ункъабго рахъала, цинги балагьулаанила кибехун гъоб хехго бакъвалеб буго. Гьагъаб хехго бакъвалеб рахъалда больницаги балагьанила, ще, ругъун бакъвазе кколелъидал, ккелебищ бакъвазе? Гьеб жуги гӀакълу гьечӀи, идрак нахъ гӀунтӀи гьечӀи. Гьелъго вукӀине ккола экономика лъалев, гьелъго вукӀине ккола сияса, политика лъалев. Цинги мадугьалихъ вугезул кидаго вагъулев вуго, рагъул майданалда вуго, кидаго хӀукумат эхетизе буго, эхетизе бугебиле? Кидаго русу эхетизе буго, эхетизе бугебиле? ГьечӀеблъидал. Гьединго вукӀине ккола жиндие бичӀчӀиги ва гьединанго лъайги жиндие бугевлъун. Гьебги нилъеда кӀочезе рекъоларо, вацал. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги ва гьединанго лъазе кколеб жо. Гьединго вукӀине ккола цинги нахъ гӀунтӀиго гӀадинан, цинги жиндир лебаллъиги къвакӀиги бугевлъунги вукӀизе ккола. Сулайман дибирас абулаанила, русдал дибир вукӀизе кколин, Дагъистаналъул гӀалимчи вуго машгьурав, зазил цӀураб хӀама кьандиса биччаниги гьанкӀуларо, гурищха? Зазил цӀураб хӀама кьандиса биччаниги гьанкӀуларо, ще? Щайгурелъидал цевехъан вугеб махалъ дов сталкиваться гьавула хӀакимзабигун, доваги дов вукӀине ккола прочный куца чӀаравлъун, жинде бицуневги лъалевлъун, жинца бицуневги лъалевлъун. Гьединанго гъос сталкиваться гьавула къуват бугел спортсменалгун, гурищха? Дозулъги гъов вукӀине ккола, цинги хӀакъикъаталда чӀеб бугевлъун. Гьединго гъов вукӀула цоги-цоги батӀа-батӀиял олигархалгун жува хъвазе ккола. Доваги дов вукӀине ккола чӀеб бугевлъун, ще, метерисел исала кандидатура лъураб маха выборазе дов гьечӀого вукӀине эбел-эменги ратӀалъун гьоркьор хутӀарал лъимада релълъун, аз дове цӀалев, доз гъове цӀалев. Гурищха? Аз цӀалев, дов цӀалев, аз цӀалев, дов цӀалев, ахиралда ващдав азухъехун хутӀулев, ващдав дозухъехун хутӀулев, къиматги холев. Бевли? Бевла. Дов вукӀине ккола чирахъ гӀадин, гьаб машгьидалъул бакьулъ киназего канлъи кьолев, киназего жинца вагӀза-насихӀатги гьабулев. Дица нужее мисал бачунеб буго идракалъул нахъ гӀунтӀиялъул. Дубкиялда абула, церегӀанго коммунистазул заманаялъ Москвалдаса вачӀине вукӀанила дове хӀаким, Дагэнергоялъул дов вуго хӀаким. Гьанже досие гьабун букӀанила папаха. Доб папаха киналго ракӀарараб залалда досда тӀад лъезе букӀанила доб папаха, амма досул бетӀералъул размер лъалароанила. Приблизительно гьабун букӀанила, досул бетӀер хал гьабун, балагьун, гьадин батилин абун. Доб папаха лъезе бугев чи вукӀанила лакав. Дос лъунила досда тӀад доб папаха, киналго ракӀарараб бакӀалда гьитӀинлъанила доб. Ав лакас щиб абураб? Ас резко доб бегунисан лъунила доб папаха досул бетӀералда. Бегунисан ще лъура, ще, папахалъул гъуркьияб рахъ цо дагьаб чӀедераб букӀула, тӀасияб рахъ цо дагьаб гӀебаб букӀула, дов гӀурусавги, доб папаха лъунев чи гурелъила кинахъун лъуниги, азиги къварагӀун цохӀо сурат бахъизе папахаги лъун, резко лъезе лъун бахъанила сурат, идрак гьечӀебги. Буги гьечӀиле? Гьединаб идрак букӀине ккола букӀараб жоялда жаниб. Жиб-жиб жо, жиб-жиб жо, жиб-жиб жо малъун руководитель вукӀуларо. Руководитель вукӀуларо. Цояс чӀужу къватӀие гъун йиго малъа-малъа гьабулей. Щайилан цӀехедал абун буго, чай лъейилан, чай лъулаани, заварка гьабулароани. Заварка гьабейилан, заварка гьабулаани, стакан лъулароани. Стакан лъейилан, стакан лъулаани, чакар лъулароани. Чакар лъейилан маха, чакар лъулаани, гъутӀ лъулароани. Гьелъ малъа-малъа гьабулей кӀиян щиб абураб? КъватӀитӀизе ккани жиндаго лъазе ккеларищ? Ккеларищ? Гьелъ идрак букӀизе ккола нахъ гӀунтӀи руководителасул. русдал бугал рукӀизе те гьев, русдал биби рукӀизе те гьев, мадрасаялъул директор рукӀизе те гьев, букьараб исламалъул гӀуцӀиялда тӀад вугев чи вукӀизе те гьев, батӀалъи гьечӀо, гьеб нилъеда лъалеб жо. Амма идрак букӀана исламалъул авалалда тӀукӀалъ нахъе гьечӀебгӀан цӀакъ гуреб анани, кӀудияб бугун вагъизе. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, 17 сумарав Усамат бин Зайд аскаралъул бетӀерлъун тезе вукӀани, кидавцин вукӀичӀо. Ва гьединанго гьитӀинав гӀолохъанчи МусгӀаб бин ГӀумайр тӀуцеве, радияллагьу гӀангьу, жив Мадинаялдаса рачӀараб делегациягун БайгӀатул ГӀакъабаялъул къуялъ Мадинаялде витӀизе вукӀани, лъазего лъалареб бакӀалде, МусгӀаб бин ГӀумайр ккола тӀуцеве, жинца Мадинаялда дагӀват гьабурав чи аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Маккаялдасан витӀун. ГьитӀинав гӀолохъанчи, УхӀудалъул къуялъ жив шагьидлъардал, аварагасда абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, гъосул бетӀералде цӀананила ретӀел хӀатӀал къватӀир раккулел ругила, хӀатӀазде цӀанани бетӀер къватӀиб баккулеб бугила, щибила гьабилеб Бичасул аварагин абун. Саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам гӀодизеги гӀодун гъос абунила, бетӀерги бахчун хӀатӀазда тӀад херги лъун вукъе гъовила абун, ХӀамзатгун, радияллагьу гӀангьугун, цадахъ цо хубалъулъ вукъаравги ккола. ГьитӀинав гӀолохъанчи, бечедаб рукъги тун жив арав, аварагасда аскӀовги чӀун, исламги босун, радияллагьу гӀангьу, Мадинаялъул агьлу исламалде ахӀизе. Идрак, нахъгӀунтӀи. Гьелъ гъол лъимал нилъеца гӀезаризе ккола, букӀинесеб нилъер захӀмалъи ватӀаналъул, умматалъул баччулелъун. Кьер-кьераб кьезеги кьун гъозие кване, кьер-кьераб гъозие рекӀизеги кьун, хири-хирияб телефонги босун, ватсапазда жанир регунги рукӀун, эбел-инсул гӀарацги кьабун, хӀалтӀулеб жо бетӀер букӀуларо. Мадрасалдаги цӀалдулел гьечӀони, мадраса бахъи гъозул дабагъ бахъизе ккола армиялда спецназалъул бахъулеб гӀадинан, цинги школа бахъи цӀалдулел гьечӀунани, гьеб уммат кидаго букӀула цогидазе лагъзаллъун, кидаго гьел гӀиззатги тӀадегӀанлъи умматалъул гӀуцӀизеги гӀуцӀуларо. Кидагоцинха, нилъеда бихьула, бокьарав чиясул вас вугунани, рукъ гъос гӀуцӀуларо, тухум гъос гӀуцӀуларо, ватӀан гӀуцӀулеби? Кидавцин гӀуцӀуларо. СихӀилавги вукӀула, убуравги вукӀула, хӀалихьатавги вукӀула, ще, бажари гьечӀев чиясулъ рукӀулел сипатал руго кинал. Плюс тӀаде хӀасадги, гъосухъа бажарулел гьечӀелъидал. Гьелъ нилъеца кӀванагӀан нилъер гӀун бачӀулеб гӀел гьабизе ккола камилалъун, гӀакълу, гӀелму, тажриба, хӀалбихьи, хӀалбихьалабасан инаризе ккола. Гьелъ гъо цебе захӀмалъи бихьарал умумузул жакъасеб къоялъ анцӀ-анцӀ диплом бугел нилъерасаги азарго нуха бетӀер хӀалтӀула. Азарго нухаха бетӀер хӀалтӀула гъозул. Гъоза гъо лъазеги лъала гъоза, яхӀги гъозулъ буго, намусги гъозулъ буго. Ще, захӀмалъалабазул дарсаздасан жал арал рукӀиялъ, гьеб нилъеда кӀочезе рекъоларо. Гьединанго нилъеда лъазе кколелдасан ккола цоги. Гьеб общество гӀуцӀулеблъи гьев чияс жинда аскӀоб хаслъи бугеб, агьлулъи бугев чияс. Кинабго жоялъе цо чи агьлулъун вукӀуларо, кинабго лъалев чиги вукӀуларо. Чиясда лъазе ккола жив жиндие агьлулъун вугев жо. Жакъа дида дун жиндие агьлулъун вугев жоги лъачӀого, дун лъугьанани, Хасавюрталда витӀарав ГӀали-хӀажияв дагӀваталъ дова бизнес гьабизе, 50 вахизегӀан лъугьинчӀеб нижер гъо бизнес, жакъа дир бизнесмен вахъулуй? Яги дун лъугьулев вуго жакъа таксилъи хӀазе, 50 щвезегӀан бачун машин ругьунлъичӀо ГӀали-хӀажияв русулъ гурого. Дун лъугьулев шагьарабазда машин бачине, щиб дица абулеб? Асда тун ккана, дасда тун ккана, асула бецӀизе ккана, досула къачӀазе ккана. Жакъа дун лъугьулев вуго, гӀурмуялъ тохтер вукӀичӀо ГӀали-хӀажияв цо кӀиго херги лъазабун, харил тохтер гьавизе, хурдул кьулев чи гьавизе. Дидалъун чи сахлъизе рес бугеви? ГьечӀо. ГӀали-хӀажиясе лъикӀаб жо буго, ГӀали-хӀажияв жинда тӀад гӀезеги гӀарав ГӀали-хӀажияв жинда тӀад ругьунаб жо гьабулев вукӀин, 50-лъе щвезегӀан гьабулев ватарав. Гьедин гӀакълуялдасан ккеларищ, вацал? Гьев чиясда лъазе ккола жив сунде вижун вугев абун. Сунде вижун вугев? Нуца халабе, тӀухьдузда жаниб хъвалелдасан ккола. Агьлулъиялъул бицунеб бакӀалда жаниб. Эйнштейн абулев чи киназдаго лъалев чи кколаха. Эйнштейн вукӀанила жив кутакаласан бичӀчӀи гьечӀев чи математикаялъул хутӀизегӀан. Щибго бичӀчӀи гьечӀев чи. Математикаялъе агьлулъун вукӀиялъ, гъолда тӀадчӀеялъ машгьурав чи ккана Эйнштейн абун. Гурищха? Киназдаго лъалев, гӀарабаздаги лъалев, гӀажамияздаги лъалев, киназдаго лъалев. Сибавайгьи, нахӀвиялъул гӀалимчи, жив тӀоцеве лъугьанила хӀадис лъазабизе. Гъов хӀадисги тун нахӀвиялде вуссанила, нахӀвиялде вуссидал Сибавайгьи лъугьана имаму нухӀат, нахӀви гӀелмуялъул бералал имамзабасан. Ал-Имаму Навави, инсуцалъун вукӀарав, рахӀимагьуллагь, медицинаялъе. Гъосул инсудехун кӀудияв валияс Ясин Маракишияс абураб буго, гьаб дур васила, гьалъие агьлу гьечӀила, гьав дуца диниял гӀелмабазе лъейин абун. Лъедал ал-Имаму Навави лъугьана бергьарав гӀалимчилъун, лъугьинчӀила. Кидаха чиясда жив агьлулъун вукӀиги вукӀунгутӀиги лъалареб. Напсалъул асирлъуда вугеман. Напсалъул асирлъуда вугемаха, напсалъ дова чула цӀар щулебщинаб жоги бихьизабун дуехун загьиралдаха, амма хӀакъикъаталда цӀарги доба букӀуларев къватӀичӀвай гурого, жиндаги кӀучезабула беццавун жив агьлулъун вугев жо, гьебмаха байбихьула дов гӀадамал цеве къватӀичӀвазе. Гурищха? Кида чиясда бихьулев жив жиндие агьлулъун вугев жо, жиндихъ ихтияр бугеб напсалъухъ гьечӀого. Гьеб махалъ досда напсалъ абидал, мун фуланав чи космонавтлъун щай гьавуларев абун, дос долдехун абизе вуго, кукурузник бачизе лъаларев дир космонавт вахъулевищ, я напс абун абизе гьечӀила. Бугелъидал. ГӀемерисев чи махсараде ккола хӀуббу риясаталъ, бетӀерлъи букӀиялъги, хӀуббул жагь, кӀудулъи букӀиялъги, гъосда бихьизеги толаро жив агьлулъун вугевги гьечӀевги жо, жиб-жиб къуйил байбихьула жив къватӀив чӀвазе. Цебесан цо гьабулев вукӀулаго, нахъасан гъосул биххулевги вукӀула, гурищха? Цебесан гьабулев, нахъасан биххулев. Гьелги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Гьел тахассус букӀизе ккола, агьлулъи букӀизе ккола. Нижеда лъаларо нижеца цебехун гьаниб бицун букӀарабищинабун. Нижее цояс бицараб къиса ккола Хизри гӀалайгьиссаламасул абун. Цо ханас цоясухъе кьун букӀунеб буго цинги сахӀ меседил. Ай дос хабар тӀибитӀизабун букӀула, лъагӀалидасан жинда Хизри гӀалайгьиссалам вихьизавурав чиясе жинца сахӀ меседил кьезе бугин абун. Гьав мискин чи вукӀуна ула ханасухъе, я вихьила, я вихьиларо. Гьа, мискинлъиялда вукӀиялдаса лъагӀалица кеп бусиго лъикӀинабун ула ханасухъе дов меседил сахӀ бусизе. Дов сахӀги бусун хадув, кепги кьабун долдалъун лъагӀел инарищха ханас ахӀулев вукӀулав. Гьав цинги ургъаликьа дове улаго, ханасухъе улаго ургъалида асда нухда ватулев цояв. Гъов чияс абулев, живги щейила вачуларо гьев мун улеб бакӀалде. Вилълъун щиб дуца гьабилеб абула гъос, жиндие гӀакъуба-гӀазаб бихьизейищила вилълъайин абун вачун. Ханасухъе щведал, ханасда аскӀов ватула лъабго вазир. Жив-живасда цӀехула ханас. ТӀуцавесасда цӀехула, щибила гьасе гьабилеб гъос сахӀ кварасейин абун меседил. ТӀуцавесес абула, гьевила хӀабикьаги рехун хвенейин абун. Дов асда нухда ватарав чияс абула, дов абурасдехунги вуссун, ва гьува лагьу агьлун, гьев гьелъие агьлу вугин абун. КӀиабилев вазирасда абула ханас, щибила гьасе гьабилеб абун. КӀиабилес абула, гӀащтӀиги бусун къутӀ-къутӀ эйилевин абун. Дов цадахъ вукӀарас абулев, ва гьува лагьу агьлун абун. Лъабабилесда цӀехула ханас, лъабабилес абула: «Я ханила, мун хан вугила, сахӀигӀалу чи чӀвачӀого, метер сейсала тарихалъ бицизе бугила, сахӀигӀалу дуца чи чӀванин абун, цоги сахӀги кьун виччан тейилевинан». Гурищха? Дов цадахъ вачӀарас абула: «Ва гьува лагьу агьлун», гьев гьелъие агьлу вугин абун. Ай дов абурасдехунха. Хана цӀехула цинги гъосда, гъов чиясда, гъов нухда ватарасда. Цинги дуца лъабасего гьадин абунила, элъул хӀикмат щибин абун. Ас абула, тӀуцавесес абунила гьаби кьеди рехун хенен абун, эсул умумулила гьаби-гьаби рукӀанила, элъул гурони мацӀ эсда щибила лъалеб. КӀиабилев гьев ккулила, жинца къутӀ-къутӀейин абурав, гьесул умумул къасабчагӀи рукӀанила, къасабчилъи гьанкъутӀи гурони эсдаги щибила лъалеб. Гьав лъабабилесул умумул хӀукамал рукӀанила, хӀакимзаби, гӀукъалал. Гьелъ гъос абунила дуда цоги сахӀги кьун виччайин гьев, мун ханасе рекъоларин чи чӀвазе сахӀ сабаблъун абун. Гьесул умумул хӀукамал, гӀакълу бугел, лъай бугел гӀадамал рукӀанил, гьелъ гъос гъодинги абунила, жив Хизри гӀалайгьиссалам вугинги абун анила гъо цевес. Гьелъ жиб-жиб жоялъе агьлу букӀула, вацал. Агьлух. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьединанго нилъеда бичӀчӀизе кколеб жо гьеб буго. Гьелъ кинабниги жо лъалев чияс цониги мухӀкан гьавуларо. Цо русулъ вукӀун вуго цояв тӀалъур-ралъураб тӀаде босуланила дос. Доб русулъ вукӀарав цӀаларав чияс абун буго, досул цӀарги абун досин, лъунщинаб жоги босулин тӀаде, цониги рагӀалиги щоларин, кинабго хадуб бахъахъунги букӀулин. Гьелъ мухӀкан гьабизе ккола, щайин абунани, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, хӀадисалда бицунеб ккола, ТӀабакъаталда Ибну СагӀдица рехсулеб бугеб, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул вас Ибрагьим хведал, гъов хабалъ лъун хадуб къанал лъулаго, доб къаназаб щел хутӀун букӀанила, аварагас абунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьеб бацейин абун. Хадуб жинца абулеб буго: гьеб щел ккулила жинца я мунфагӀат, я зарал гьабулареб. Валакинна, киниги долъила, тукъирру гӀайнал хӀаййи, чӀагоясул бер гӀуцӀизабуйла, ай дов хварав чиясул чӀагояв чи, доб цинги халъаялъухъ балагьун вугев, доб бацараб маха досул бер гӀуцӀизабуйла, ракӀ хӀалхьизабуйла. Ва иннал гӀабда, хӀаллъунго лагъас, иза гӀамила гӀамалан, жинца гӀамал гьабидал, ахӀаббаллагьу ан юткъинагьу, Аллагьасе бокьулила гьес гьеб мухӀкан гьабизе. Балеб как мухӀкан гьабизе ккола, вацал. Кколеб кӀал мухӀкан гьабизе ккола, вацал. ЦӀалулеб Къуръан мухӀкан гьабизе ккола. Дида кӀудуца гьадин малъанилиган гъура чункун балеб Къуръан букӀуларо. Цинги бокьараб гьабулеб хур-ах мухӀкан гьабизе ккола, чӀунтана гъутӀби, речӀчӀичӀо дару, цинги сверун къачӀо, исана куматана буцӀцӀуца, тӀасияб суналъги чӀана, нахъеги куматана, тӀасияб суналъги чӀана, нахъеги куматана, сверунги къан, мухӀканги гьабун, воротаги лъун, кӀулалги ран, ракьги бан, дункӀуги бухъун, дункӀуйжа ракьги бан, цинги чӀезеги чӀун, лъалъазе лъалъан гьаби мухӀкан гьечӀищ? Гьедин букӀине ккола дуниялги чияс гьабулеб, гьедин букӀизе ккола динги чияс гьабулеб. Цинги вехьасул чухъа гӀадин бахъахъулеб дуниялги буго, вехьасул чухъа гӀадин бахъахъулеб динги буго. Гьел чиясе я дуниялалда, я ахираталда талихӀ кьоларо. Жакъасеб къоялъ бусурбабазул бугеб унти щибин абунани, бусурбабазул бугеб унти ккола диналъулъ кинавго ватула лъалев. 10 чи вугони цо мажлисалда цо суал кьунани, 10-асго байбихьула гъолъие жаваб кьезе. Цонигияв гъоб бакӀалда гьоркьов гьечӀовги вукӀун вугеб хӀала, цо суналъ я кӀиго суналъ я лъабго суналъ гӀаги цӀаларав. Амма медицинаялда хурхараб суал бугунани, 10 чиясда гьоркьов цо тухтерги вугунани, кинавго дов тухтерасул кӀалев балайли, гурищха? Экономикаялда хурхараб суал бугунани, кинабго дов экономистасухъ балайла. Инженерлъиялда хурхараб суал бугунани, кинабго дов инженерасухъ балайла. Гьанже гьебго замане диналда хурхараб суал бугунани, кинавго гӀалимчи вахъун ватила, битӀун букӀулеб. Гьелъ буго нилъер русабалъ мухӀаддисуналги гӀемерлъарал. Гьелъ руго нилъер русабалъ цинги гурищха, чанги валилъиялъе хӀалелги гӀемерлъарал. Гьелъ руго нилъер русабалъ цоги-цоги кашфу-караматал лъалелги гӀемерлъарал. Гьелъ буго нилъер русабалъ цоги фулан-фулану гӀеме-гӀемераб бардак гӀемерлъараб динияб цӀаралда. Гьанивехун цо савабал хъвалев, дувехун цо фуланав гьавулев, вехун цо щивилиго гьавулев, вехун цо кинилиго гьавулев, кинабго жо дараналъе сверун бугеб, бейнищ вацединан, бегьуларелъидал. Лъай букӀиз ккеларищ жоялда жаниб, ккеларищ букӀиз? ЦӀализе ккола. Лъай букӀизе ккола. Гьеб мехалъ, агьлан ва сагьлан, добро пожаловать. Кинабниги проблема буго лъаларев чиясда вуцӀцӀун чӀезе лъангутӀиялъ. Цо халабе. Цо лъагӀелцин цӀаличӀев чи лъугьуна, переводалги цӀалун, Къуръаналдасан кӀалъазе. Щиб логикаялъ гьеб къабул гьабулеб? ГьедагӀан бигьаяб Аллагьасул каламицинги КъуртӀубияс чанго томалда хъвараб, Ибну Касирица чанго томалда хъвараб, АбулхӀасан ал-АшгӀарияс 700 томалда хъвараб, гьединго Фахруддин Разияс 30 томалда хъвараб, гьедагӀан бигьаяб жоялъе ишха цин щинал томал хъварал? Букьараб суал кьелариле? Кьелия кьелари? Кьолелъидал, букьарас кьезе буго гьеб суал. Букьарас. Гьелъ мухӀаддис вахъизе ккананиги агьлу къварагӀула, гьелъие заман къварагӀула, гьитӀинаб къоялдаса нахъе хӀифз къварагӀула, климат, биа къварагӀула гьелъие, жакъа нилъер заманаялъе гьеб климатги биаги йохъ щейин абунани, ал-Имаму ШафигӀиясда дарс бусизе улаго жиндир учитель ВакигӀихъе, цинги чӀужугӀадамалъул хӀатӀихинкӀ бихьанила нахъасан, цохӀо хӀатӀихинкӀ. Цо нуха цӀалун дарс рекӀехъе лъала ШафигӀиясда, чан нуха цӀаланиги лъазабизе кӀвечӀого, гъас жиндир учителясдехун шикаят гьабулеб буго, гьадинаб хӀал кьун бугин жиндирин абун, диваналда жаниб ШафигӀияс гьеб хъвалеб бугеб: «شكوت إلى وكيع بسوء حفظي فأرشدني إلى ترك معاصي» абулеб байтал, жинца жиндир учителясе шикаят-зигарди гьабидал, жиндир хӀифз зубрёжка хун бугин абун, гъос жинда абунила, цинги гӀисян тейин абун, гӀелму нур бугин, гӀисян бугеб бакӀалде жиб рещтӀулареб. ЧӀужугӀадамалъул цо хӀатӀихинкӀ бихьун, жакъа нилъеда щиб бихьизе хутӀулеб жо бугеб? Щиб нилъеда жакъа бихьизе хутӀулеб жо бугеб? Цинги гьеб климаталда гьоркьов дун ал-Имамул Бухари гьавичӀони бегьиларо, гурищха бугеб? Яги ал-Имаму Муслим гьавичӀони бегьиларо. Телефонги цебе лъун, ноутбукги цебе лъун, нилъер лъикӀаб жо, нилъерго макъамал ракьалдасан хьвадулел рукӀи, цӀакъго цӀарикӀкӀадасан ружанхъичӀого. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, вацал. Тахассус, агьлулъи, гьеб жакъасеб къуялъ нилъеца хал гьабизе кколеб жо. Тарихалъухъ балагьараб мехалъ нилъеда гьеб батула. Замахшари Сибавайгьи нахӀвиялда тӀад чӀана. Навави фикъгьи-хӀадисалда тӀад чӀана. ЦохӀо хӀадис абунги Навави кӀалъачӀо. Нававияс ШархӀу Муслим хъвараб киниги, Риядус-СалихӀин хъвараб киниги хӀадисалъул тӀухьдул, Иршаду тӀулаб ва цо-цогидал мустӀалахӀалъул хъвараб киниги, фикъгьиялъулги тӀехь хъвана, Мингьаж абун, истилахӀ жиндилъ бугеб, АсахӀ абун, СахӀихӀ абун, Машгьур абун, цинги Мазгьаб абун жиндилъ бугеб. Гьединанго жинца хъвана ШархӀул Мугьаззабги, Мугьаззабалда тӀад гьабураб шархӀги хъвана ал-Имаму Нававияс, ичӀабилеб томалде жив щведал жив накъуллъарав ал-Имаму Навави. Факъигь гурищ вугевха? Имамзабиги рикӀкӀичӀого, цохӀо хӀадис босун чӀаравегӀан имам Навави чӀечӀеблъидал. Гьединго Закариял Ансари, Закариял Ансари жив-жив чиясе жинди-жиндие кьураб агьлулъи буго. Ал-Имаму Нававиясе кьуна гӀакълиял мисалабазулъги, гьединанго ахлакъазулъги цебетӀе. Гьелъ ал-Имаму, цинги ал-Имаму Гъазалиясе кьураб ккола ахлакъазул цебетӀе, жинца фикъиял тӀухьдул ругониги чанго хъварал, Ал-Басит, Ал-Васит, Ал-Важиз абун, ал-Имаму Гъазалияс хъвараб ИхӀяалъул хӀакъалъулъ Нававияс абулеб буго: «كاد الإحياء أن يكون قرآنا». Ал-Имаму Нававияс ИхӀя гӀагарлъун кканила жиб Къуръанлъун букӀине, ай тӀабигӀатал малъиялъул рахъалъ, ахлакъал малъиялъул рахъалъ. Аварагасул хӀакъалъулъ ГӀайшатица абураб нилъеда бихьула, радияллагьу гӀангьа, «كان خلقه القرآن», аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул тӀабигӀат Къуръаналъул букӀани, ахлакъал жакъа къварагӀараб жо, ахлакъал, тӀабигӀаталха, тӀабигӀатал. ЦохӀо гьарулел цо сурат гуро бугеб, жиб-жиб къукъаялъ жодор-жодор гӀаламатал гьарун жо букӀуларо, тӀабигӀат букӀизе ккола. МатӀуалгун кин мун вугев, гӀагарлъигун кин мун вугев, диналъул вацалгун кин мун вугев, бусурбанал гурелгуцин кинаб дур бугеб жува-хъувай, долги кинун тарун дозулги бикъун, гьаниса дуве дуваса уве лъутун гуроха. Цинги хадув цеве вачӀунев дол исламалде ахӀизе, шагьадат битӀейилаха, дин бусанани мун алжанале улин абун, цинги дос абулеб буго, гьадаб дир буцӀи бикъарав вукӀунищила дова алжаналъ, ас абулеб вукӀула. Гурищха, дов магаги вукӀула дова. Ас абулеб буго цинги, анивги эс викъулев вугилаха, доваги викъиларищила, дие щиб щулебинав? Абиларила? Абизе чи бугевлъидалха. Бусурбанал гурездехунги букӀине ккола берцинаб тӀабигӀат. Америкалда 5-6 миллион чи, Москвалда чан миллион бусурбанчи гьечӀо, рукӀун щиб пайда бугеб, цоцаца кинун тарулеб микьго ругони дура? Нилъехъ балагьун доз ислам бусилищ? ГӀабса Дагъистаналде вачӀарав бусурбанав гурев чияс нилъехъ балагьун ислам бусилищ? ВачӀунев машгитала жаниве, гуж къасиде бихьарал анлъу чи гури машгитала ватулев гьечӀо. Щулев вуго къватӀиве, цониги чияс мун вакъунищ къечунищин абулев гьечӀо. Яги дур гьубул щивин абун цӀехолев гьечӀо. Балагьун чӀулев вуго, киб бугеб доб гостеприимство? Киб бугеб доб асхӀабзабазулги, цинги мугьажируназул, ансаразул букӀараб рукьи? Киб бугеб дозул букӀараб кверчӀвай? ЦӀехеларищ вацалха? Гьанив вачӀараб нуха къехетун цо-цояла толуго дов хӀулизе, дов гьанив чӀезал бугеб жо кисинса бусулеб буго досул. Унтун больницаялде ккани нагагьлъун дова койкаялда рехун тулев ав факъир. Гурищха, хадув дова Россиялда семеновацалас вачӀизегӀан кисини дагьа-макъаб дарманги. Дарман нужеда бичӀчӀулатла гьорчила дарманха. Гьа, кин дос ислам бусилеб? Нуцаго бице. Кинар бусилеб ислам? Лъихъ балагьун бусилеб ислам? Гьелъ ислам бусуларо, вацал. Ислам бусуларо, нилъ сабаблъун гӀадамал лъутичӀониги гьале, жакъа къоялъ бусурбабазухъ балагьун. Эбила Хасавюрт городги, районги, шагьарги, нуца халабе Хасавюрталда бугебщинаб точкабазул иххалабе нуца. Цинги, закат бахъулеб кишаз рикӀкӀизе гуни чи гьечӀеб заманаялъ, закат бахъулареб 99 абуниги мекъса ккеларо Хасавюрт городалдаги районалдаги вугущинав мискинчиясухъ балагьине. Мискинчиясухъа. Цинги нуж балагье доб банкетный залахъ миллионал хвезарулел, къукъуги лъебе-лъебе, 50-10 миллионалги хвезарулелги балагье нуж. Цинги, исламияб диналъул нилъеца бицунеб буго, дов къватӀиса вачӀарав чияс абулеб буго, жинда дин нужеда бихьулеб гьечӀин абулеб дос. Досда гӀайиб бугебила? ГьечӀеблъидал. Гьелъ нилъер къварагӀун нилъеца бусурбабаз дин бихьизабизе. Цинги абула, вахӀила хале дол гӀарабазда тӀаде балагьал щвеян рачӀун. Бусурбабазда киса-кибего зулму гьабулев вугин. Бусурбабазда зулму гьабиларищха? Нилъеца диналъе квер бакъичӀеб Аллагьас нилъее квер бакъизе бугеб? ГьечӀеблъидал. Нилъеца дин гӀодобегӀан гьабураб Аллагьас дин тӀадегӀан гьаризе ругели? ГьечӀелъидал. Нилъеца динияб хӀукъукъал цӀуничӀеб махалъ, Аллагьас нилъер хӀакъ кьелищ? Кьоларелъидал. Аллагьас лъидаго зулму гьабуларо Къуръаналда хъвалхъи, нилъеца нилъерго нафсазда зулму гьабун гуро. Гьаб дуниял Аллагьас берцинго бижараб жо буго. Кинабниги хӀикматала, полный, кинабниги компетентностьла бижараб жо дуниял. Бале, гӀадамал лъимаз гьаб дуниялда чӀезабугеб къо. Гьаниб экспериментал гьарун, доба къвай-анхъи гьабун, дура рухьал рухӀун, гьаниб гьаб гьабун, доба гьабун, цинги азарго батӀиял балагьал тӀаде рачӀараб махалъ абула, балагьула цин, как будто Аллагьас нилъее гӀакъуба-гӀазаб гьабулеб буго, киниги нилъ малаикзабилъунги руго. ЧӀегӀераб цӀад банани, доб цӀад нилъерго гӀайиб, нилъеца рухӀарал рухьазул хъуй. Гурищха? Гуру банани, нилъеца дуниялалъул хвезабураб климат. Аллагьас кинабго лъикӀ абун буго. Кьулеб наслуги лъин гӀакълу лъай бугеб кьун хвезабугеха гъоб лъимер, наркоманлъун бахъизабуге гъоб, тарбия кье гъоб лъимаде, малъе гъоб лъимада. Нилъеца гьабулеб гьечӀелъидал. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, хириял вацал. Гьелъ нилъеда лъазе ккола политикаялъе агьлу букӀун. Политикаялъе. ГӀисин лъимал лъугьуна политика бихӀазе, хасго выборал заманалъ. Политикаялъе возраст къварагӀула, гӀакълу къварагӀула, нахъгӀунтӀи къварагӀула, хӀалбихьалаби, тажриба, опыт къварагӀула. Цо гӀисин лъимал партияги гӀуцӀун цо жо гьабизе лъугьунин абун щиб гъоз гьабилеб? Гьаб гьабуларо гъоз. Гьабха. Гьеб ккана Мароккоялъул цӀаларав вас вуго нилъералагун Абу Нурал цӀаларав ГӀабдурахӀим абун. ТӀоцебесеб Египеталда переворот гьабидал дов дунгун скайпалде вачӀана кӀалъазе. Неца досда абун, ГӀабдурахӀим, гьединан хӀукуматалъул изменение гьабуларо, вац. Киналго площадкаялиги рахъун, гьаб рахъалда Къуръан цӀалулел, доб рахъалда кучӀдул ахӀулел, гьаб рахъалда рукӀи-кьал гьабулел, гьаб рахъалда щибилего партия, доб рахъалда кинилего партия, цинги чури-чурпаялда гьоркьов къварагӀун вуго щиб гьабизе? Рукъ лъикӀлъизе. Гьедин букӀуларо, ГӀабдурахӀим. Дов цеве вукӀарав ХӀусни Мубаракидехун вугев ццин бахъиялъ гъов лъугьана, дуда бичӀчӀуларила гьабила добила жалициз. Дида бичӀчӀун лъугӀун букӀана доб. Дида лъалеб жо букӀана, УхӀудалъул къуялъ аварагги саллаллагьу гӀалайгьи вассаламги гьоркьов, асхӀабзабаз кӀиго аварагасул амру туйин абун тӀаде бачӀараб балагь, аварагасдецин саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасдецин лъураб ругъунги. Гьеб лъалеб букӀана ГӀали-хӀажиясда. Амма доб цинги Майдану ТахӀриралда бугебщинаб мункаратги бихьун, Аллагьас дозда тӀаде Бадруялъул къуялъ гӀадин малаикзаби рещтӀизе рукӀани? РукӀичӀо. КӀиабизеги вачӀун кӀиабилес дол цинги чункун лъуна. Хадуб абун нец ГӀабдурахӀимида, ГӀабдурахӀим, хъвана гъосухъе, мун жеги кӀикъуйилъ вахичӀев чи вуго, ГӀабдурахӀим. Тажриба гӀумруялъул бихьичӀев чи вуго, ГӀабдурахӀим. Мун политикаялда гьоркьове къаге, политикаялъ гӀакълуги хӀалбихьиги букӀизе ккола. Дос данде жаваб бачӀичӀо, вуцӀцӀун чӀан. ЧӀечӀо чара щиб досие? ЧӀечӀо чара щиб досие? Гьел гӀисин лъималаз гьабулеб политика букӀуларо. Гьел политика бихӀан, гӀемер чиясул бетӀер билана гӀадада, бетӀерха. ГӀадада билана бетӀер. Щибха ккараб ахиралда? Щибха ккараб? 90-х годах гӀемер тӀана, гӀемер хвана. Жиб-жиб къуялъ гӀадин бачӀула Москвалдаса кӀи-кӀилъалъаб гроблъун Дагъистаналде самолет бачӀулан гуро. Щиб абун хванилавилеб? Сундул хванилавилеб? Цо жо букӀизе кколаребила? Я. Кколареби? Замана баз X. Замана баз X. Амма гъосул эбелалъе X гьечӀо, гъосул эбелалъ гъоб наслу 9 моцӀалъ уруги баччун буго, 2 соналъ хахизеги гьавун буго, чанго сордоги ручӀун гъол лъимер гӀезабизе. Бугелъидал, гьедигӀан гӀакълу гьечӀого чи вукӀизе бегьулеви? Я жиндаго лъаге, я лъалез малъараб гьабуге. ИщтӀа-ищтӀаралъуб бакӀалде чи ине бегьуларо, гӀабдал, киниги везде лучше, где нас нет илан. Везде лучше, где нас нет. Гьелги кӀучезе рекъоларо нилъер. Гьелъ политикаялъе агьлу букӀула, идара, управлениялъе агьлу букӀула. Гурищха, жиндица рахъун лъурал хьитал кир лъурали лъаларев чияс управление гьабун лъугьули? Яги жиндирго рукъу хӀажатханаялъул нуцӀа къачӀачӀого гьадинасеб чӀуртуги долизабун вугев чияс русу къачӀалеби? Цуялъ абун буго, цуялда рус хвараб мах алжан къачӀазе арав ватагина, гъолъги амвала къачӀайилас алжан абун буго, гӀумру анин гьесул букьалъул нуцӀа къачӀа бажаруларо. Букьалъул нуцӀа къачӀадуларев чияс русуги къачӀадуларо, алжанги къачӀадуларо, жамагӀатги гӀуцӀуларо, цогидабги гьабуларо. Гьев чи вукӀине ккола шустрый, лебалав, къатӀ бугев, гурищха, къасе ружан 100 бакӀалде щулев, хӀаракат бугев вукӀине ккола чи. Гьел идараялъеги агьлу букӀула, синагӀа, ремеслоялъеги агьлу букӀула. Гьел исламалъ тӀаде кӀвар кьула тахассус хаслиялда, жиб-жиб жоялъе агьлуялда нилъ хӀалтӀулани, цебе мунагь гьадин Дагъистаналъ вич цебе ула. Щиб лъалеб, мисалалъе босани, хъебечиясда политикаялъул? Щиб лъалеб, мисалалъе босани, спортсменасда медицинаялъул? Бугьана больницаялъул бетӀерин абун цуяв лъунани, мерги гӀинги бекарав чи, щиб досул дов лъалеб, лъезе рес бугеби? Лъаларищ гъосдого? ЦебегӀанго цо больницаялъул главаралъ лъун ругин бицулан камазист. Камазистасда щиб лъалеб главарач, лъезе рес бугебила? Нилъер кинаб жо хъуму по блату, нилъ балагьулел гьечӀо метер нилъер умматал тӀаде рачӀизе ругел балагьалъухъ. 10-15 суна цебе гьаб хӀалукъан мединститут лъулел, полный ход. Мединститут, цинги юридический. Мединститут, юридический. Дов цо реккел ругел заман хадуб. Мединститут, юридический. Кьабуна чанго тухтезаби къватӀире. Гьанже гӀемерисел тухтезаби руго вениялде уккул абизе лъалареб. Лъица ханилъ гъоле ккезавурал, нилъерго гӀамалалъ. Дида лъазе ккеларищ дир вас цо пуланаб бакӀалда лъулаго гъолъие агьлу вугищха гьечӀищхавилан? Лъазе ккеларищ, вацал? Гьанже къварагӀун нилъер компетентный тухтерзабиги, гьанже къварагӀун нилъер бичӀчӀи-лъай бугелги, жиндир заманиялъ гьабичӀунани доб батула. ВекӀучезе рекъоларо нилъеда. Вебу нилъеда бичӀчӀизеги ва гьединанго лъазе кколеб жо. Ва гьединанго нилъеда лъазе кколелдасан ккола, вацал, цоги цӀакъ бахъулев чияс гурунани общество гӀуцӀуларелъ. Гьев ккола общество гӀуцӀулев строитель, цӀакъ бахъулев чи. Тарихалъ балагьараб мехалъ нилъеда бихьулеб буго кинаб цӀакъ бахъи букӀараб угьумузул. Нуца халабе, кьурабиги рулъун гьарурал нухазухъ балагье угьумузул. Русабалъе рачарал лъимазухъ балагье, гамачӀги бикӀун ганчӀил ругӀуралги гьарун. Русаби рараб куцалъухъ балагье нуж, букӀарав инженерасдасаги лъикӀаб куцалъ. БукӀарав инженерасда лъикӀаб куцалъ. ЦӀакъ бахъи гьиммат букӀичӀан гъозул гьабизе букӀани? Нуца халабе, Мадинаялда вугев халифаясул кагъат къукъаб заманиялда щулан Бухариялде. Къукъаб заманиялда жан Бухариялде. Дагьал къуябе, килщаз рикӀкӀизе къуяба щула, дубе жакъа чанги самолетал дуба гьаниб битӀараб кагъат, машинаялда, самолетал, поездала битӀараб кагъат домахалдаса цебе щуларин абизе бегьула. Гьаб бакӀалдаса Мадинаялдасан хъвалеб кагъат, букьараб кагъат пуч, буссун варанида улев чияв бекеризабун гъоги, дов вараниялъ гӀакъуба гьечӀого букӀине хасаб къадар, долъухъ бажарулеб къадар, доб бакӀалда балагьун чӀун вукӀинев чи минут, секунд камичӀого, жиго-жиго гӀадинан балагьун чӀун доб бакӀалда резко доб кагъатги бусун дос кьабилеб. Гьединан щула Бухараялде, Узбекистаналде пуч доб заманиялъ. Жакъа нилъер чанги пучал нухахъ хутӀулеб заманиялъ. Гуреб бугеб? Гьиммат гьечӀунеб лъугьине рес бугеби? ГьечӀелъидалха. ГӀиракъалдаса Шамалде вачӀарав Халид асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, ГӀумар асхӀабасул амруялдалъун Абу ГӀубайдат ибн ЖаррахӀ жив вагъулев вугеб заманиялъ румалгун Шамалъул ракӀалда кӀудияб аскаргун гъосие поддержкаялъе айин абидал, щуго къуялда жаниб кьабураб буго Халид асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, къукъаб заманиялда жаниб Шамалъул ракӀалде. Буб бачараб, кин бачараб? Варанабазда гьекъезабула лъим лъикӀаб хӀалалсан, нухдасан улаго кьечараб маха киб лъим букӀичӀеблъидал, аскаралъе вараниги хъуланила, гъуба жанив вугелъин гьекъезеги гьекъуланила. Щуго къоялда жанив щуго батӀиял нухда ратарал гӀадамал квердеги росун, жив щварав Шамалъул ракьалде. Шамалъул ракьалде. Гьиммат гьечӀун гьеб букӀизе рес бугеби? Кидавцин гьечӀо. Гьеб цӀакъ бахъи букӀизе ккола. ЦӀакъ бахъуларев чияс хӀалтӀиги гьабуларо, вацал. КӀали бурта баречилав умуз вегунев чиясухъ хӀалтӀи лъугьуларо. Яги тӀаде бусе хӀалтӀи, яги хӀалтӀи нахъе кье. Гьеб нуца кидаго абулеб жо. Мадрасаялъул директор вукӀа, росдал бугав вукӀа, росдал дибир вукӀа, бокьарав вукӀинистех, яги хӀалтӀи тӀаде бусе, тӀубазабе, яги бажарулеб гьечӀони нахъе кье. Гурищха? Я хӀайваналъе нафакъа кьезе ккола, яги хӀайван базаралдеги бачун бичизе ккола зулму гьабичӀого. Яги хъизаналъе нафакъа кьезе ккола магӀнавияб, хӀиссияб, яги хъизан дун жакъа дуде регӀуларо, гурищха, мун а иман бугев чиясде нух битӀаги дуе аб, гьебги гӀакълу гьечӀи? Гьеб, гьедин абуна ГӀумар бин ГӀабдул-ГӀазиз радияллагьу гӀанхуяс, ва гьедин абуна цоги-цогидал жал хулафааллъун тараб мехалъ, жал нужеда гьанже регӀуларо, бокьани дида аскӀов чӀужулъун чӀа, бокьани мун, гурищха, айин абун. Гъосул хъизан ФатӀиматица абулеб буго гъойги ханасул ясха, ай халифалъун вукӀарав ГӀабдулмаликил яс. ГӀумар бин ГӀабдул-ГӀазиз жиндирго яцалги кколей гъой. Гъолъ абулеб буго халифалъун тараб къоялдаса нахъе ГӀумар бин ГӀабдул-ГӀазиз жунублъичӀила. Халифалъун тараб къоялдаса нахъе. Ще? Умматалъул ургъелалъ. Умматалъул ургъелалъ. Гьедин гурони жо бикьине рес бугебила? Вегун нахъехунги, телевизоралъухъ балагьана, ватсапалда жанивги рикӀкӀана, довехун вахъана, кьижун вахъараб махӀалде вачӀана, гьанже къварагӀун ах, гурищха? Цинги хаслихъе пихъил цӀураб, ридал пихъил цӀураб батиз батулеб гьединаб жо? Батулаб, батизе къварагӀани умумузул кицибу радал вахъарасул кьегӀер цӀуябина мун. Радал хехго вахъизе ккола, хӀалтӀизе ккола, цӀакъги бахъизе ккола, гьиммат кӀварги букӀизе ккола, гьединан гурони бицун жо лъугьуларо. Бицун жо лъугьуларо. Цинги бицун жо лъугьулеб букӀаранани, цо кӀудияб стройка базе кӀвелан цевеги чӀун лекцияби кьун лъугьулебидал? Я, подъёмный краналги хӀалтӀичӀого, штукатуралги хӀалтӀичӀого, маляралги хӀалтӀичӀого, сварщикалги хӀалтӀичӀого, цереги чӀун гаргадун доб стройка эхетулеби? Общество эхетула. Гьединанго нилъеда лъазе ккола, вацал, цоги гьаб заман буго цадахъ рекъон хӀалтӀи гьабизе кколеб заман. Росун буго 10-де бикь. Цо довехун вуссун, цо довехун вуссун, цо довехун вуссун, цо довехун вуссун. Рукъалъул мисал, чӀужуего довехун вуссун, барщун, росуго довехун вуссун, цинги ццин бахъун чӀун. Лъималго цинги хавасуго довехун цо жо гъорулев, ясиго довехун цо щибего лъаларого, гьедин рукъ гӀуцӀулеби? ГӀуцӀула, гӀуцӀизе кканани данде рекъон цадахъ хӀалтӀизе ккола. Доб заман гуро гьаб заман бугеб, поодиночке хӀалтӀулеб заман. Гьаб заман буго технологиялъул заман. Гьаб сагӀат дун кӀалъалев вуго нужер цеве. Гьал лъималаз къватӀибе кьулеб буго прямой эфиралда, гьитӀинаб телефоналсан. Абли телефоналсан кьулеб буго прямой эфиралде. Нижехъ балагьизе кӀола дуниялалъул букӀараб точкада вуго чи. Ридал нижехъего вачӀаралда релълъун Австриялда вугев чи, дова вугев Дагъистанияв, Австриялдасан дарсазухъ гӀенеккула. Австриялдасан. Дуниял. Эбиле бахъулев вугев. ЦохӀо чияс нижеца гьабищ рекъезабилеб, добищ лъелеб, доб цуябищ гьабилеб, гъоб цуябищ гьабилеб, цо чиясда жо гьабизе кӀолеби? КӀолар. Гьаб заман буго цадахъ рекъон хӀалтӀи гьабизе кколеб заман. Рекъон кидаха хӀалтӀи гьабулеб? Ихлас бугеб мах. Аллагьасе гӀоло бугеб мах. Гьасул жиндирго ццелал руго, ав гьитӀинаб цер, ав цуяв кӀудияб цер, ав цуяв средний цер. Гурищха? Жужучияс гъоркьан хӀале цо-цо жалги ратулев маневраби. Цо-цояз абухъе подковёрный политика инав. Гурищха? Гъоб хӀалтӀи цебе унеб гъоб хӀалтӀи? Ула, открытос ракӀ рагьи букӀине ккола. АсхӀабзабазул гьеб букӀана ракӀ рагьи. Аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, гъос суалал цӀехола, нилъеца балагьараб маккулеб унго гьаб суалги киде гъоцӀихъанайилан. Бахчараб жо гъозу щибго букӀуларо. Гурищ бугеб? Кинабго гъоз бицулан аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасдехун. ЦӀехолеб суалги букӀулан гъозул, щибго нахъа жо бахчичӀеб. Рагьараб букӀулан. Нилъер гьадин гуроха, цо суал цӀехула, доб суалги букӀула тӀубачӀеб, жиндие мурад къварагӀараб цо рагӀи бахъизе дов чиясдасан, гурищха? Цинги доба хъарамах ина додоги хенезабулаго асул мурад щунгелъи досие. Дозул кинабго рагьараб букӀана. Аварагасда цебе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цебе открытостьги букӀизе ккола. ЧӀужуялъул букӀизе ккола открытость, чӀужуялъул русасдаса бахчараб жо букӀине бегьуларо. Русасулги букӀизе ккола хъизаналдехун, щай букӀараб къо Аллагьасул хӀукму-къадар тӀаде щванани, лъималазул эбеллъидал гъойги, тӀокӀалъ кида гъос гъо бицилеб. Гурищха? Хъизаналдехунги букӀизе ккола, гьадинаб жоха хъизан, гьадинаб жо, вареха цӀодорги йикӀа букӀизе ккеларищ? Лъималазул умумуздехунги букӀизе ккеларищ? Гьеб мехалъ гъоб иш нухтавулахъ, гьеб ккола гӀуцӀи бугеб рукъ, букьа-букьараб захӀмалъиялъ гьеб биххизабула. Цоцадехун гьуинлъи бугеб рукъ, гьеб жакъасеб къуялъ нилъее къварагӀараб. Амма жив-живас гъоб цӀазе лъугьанани, жинди-жинда тӀаде адиял цӀалеб гӀадин чай-чакаралъухъги, жиндирго хасал мурадазухъги, жиндие ругел цо хасал цӀарабазухъги, доб рукъ гӀемер доб эхетуларо. Доб эхетуларо доб рукъ. Дица дир рухӀ кьезе тӀалаб гьабулема дир ватӀан цӀунулаго, жакъаго дица гъо масалихӀазухъ бичизе бейищ? Бегьуларелъидал, хасал пайдабазухъ. Гьел гӀалимзабаз хъвалелдасан ккола, мунила, мун вугев ватӀаналда, тушбабазул агент вукӀизе кколарила, жагьилав вукӀи гӀурила. Дур жагьиллъиялъ гьабулила, доз мун тӀамулелдасаги цӀикӀкӀун-цӀикӀкӀун хванщинаб жо дурго ватӀаналъ. Лъайги къварагӀула, бичӀчӀиги къварагӀула, хӀалтӀи гьабизе букьиги къварагӀула, гьеб мехалъ рукӀула нилъ нахъ рачӀунел нилъер наслабаз реццулел умумул. Амма гьечӀунани жакъани щибилан беццин. Нилъеца нилъер умумул реццула. Гьанже гьаб поколение, хасго гьаб, гурищха, молодое поколение хварама, гьал хералги цересавун, щибилан гьал реццин. Сундухъ реццин. Щиб гъос нахъе тулеб жодор нахъ бачӀулеб гӀелалъ? ЯхӀищ, намусищ, ничищ? Щиб гъос нахъ тезе бугеб? Хияналъи, сихӀирлъи, убурлъи, сунтурлъи, саяхълъи, гурищха, наркомания, нилъер умумузулъ букӀараб жо гурелъидал бугебха. Наркомания, полный ходом, спайсал, анаша, кинабго нахъеги тун щибилан гъол реццила жодор наслабаз. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, вацал, нилъ нилъер наслабаз реццуледухъан рукӀизе, цӀакъги бахъизе. Дагъистан ккола лъикӀаб ракь. Кутакалдасан лъикӀаб ракь буго Дагъистан. Талант бугеб ракь буго Дагъистан. Амма нилъеде гӀуцӀизе лъалеб гьечӀо. Лъалеб гьечӀо нилъеде гӀуцӀизе. Нилъеде гӀуцӀизе лъалеб гьечӀо. Нилъ къватӀир рахъарама чуруклъиги бихьила, пакетал, махӀцел, нухал къваридал, гьеб мехалъ обгоналъ улаго кколел аварияби, дол нухалги нилъеца къваридарунха, ас бикъун дос хъвана, гурищха, цогидав хулев цогидав вукӀун. Кинабго нилъер тӀабигӀат нилъедаго тӀазайилъулев вугеб. Гьел Дагъистаналъул ракь лъикӀаб букӀараб гӀоларо, дол лъикӀ гьабизе ккола нилъер гӀамалалъ. Гьел Абу Дардаица, Салману Фарисияс кагъат хъвадулев Мадайналда, ГӀиракъалда вугема, мун Шамалъул ракьалде вачӀайила, Абу Дарда дова къазилъун вугемахалъ, гьаб бугила цин арзу мукъаддас, священный ракь бугила беццарабха. Къуръан хӀадисазда беццараб, гъос-гъосухъе хъванила ракьалъ чи авуларила гӀамалалъ гурунанилан. Дагъистанги беццун ажу нилъее кьоларо, гьаб къварагӀун нилъер гӀамалаз гьабизе. Нилъер гӀамалаз абги гьабичӀого, наркоманазул абги цӀунун, Дагъистан, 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 ой, Дагъистан, беццун жо кьезе бугеби? ГьечӀеблъидал. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, нилъер гӀамалалдалъун Дагъистан нилъеца гӀуцӀизе, гьелъие цӀакъ бахъизе. Амин. кӀанищал гьаричӀого хӀалтӀизе, халалъунин гӀайибги гьабуге, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Бисмиллагь, алхӀамдулиллагь, вассалату вассаламу гӀала расулиллагь. Фудайл ибн Гӏияда, говорит, спросили, есть ли те, которые делают вааза, проповедники, остались ли люди, которые наставляют, остались ли наставники, когда его спросили, говорит, он, говорит, ответил: «Ты лучше спроси, остались ли люди, которые берут наставления, которые вникают, внимают наставлениям. Остались ли они, лучше спроси», говорит. Пусть Аллах сделает нас из тех, кто берёт наставления, понимает, принимает наставления. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.